Zethana ngomoya wakho uzihlanzi izono. Thethana ngomoya wakho uzihlanzi izono. Hallelujah. Malibombi igama lika Yesu. Malibombi igama lika Yesu. Ithi lento mandilive izwi lakho Nkosi yami. Mandilive lindibiza. Amen. Mandilive izwi lakho lindibiza Nkosi yami. Ibe sethi ke thetha nami ngomoya wakho uzihlambe izono zami. Glory. Mandenze kanje bathandekayo. Iyavele bengishumayela ngayo ngokuyaqhithika. Minyamezele bazalwane. Amen. Andisibana amandla ke namhlanje. Amandla isibana nawo ke namhlanje. Oh, Nkosi isicubelo sami sivelile. Ikhaka. Amen. Amen. Make senzeni kanje intoni idika namhlanje? Make sithi happy Mother's Day bomama bethu. Hallelujah. Andifani nalokho engicommunicate na. Ungayisondelela. Masiye. Malibonke igama lika Yesu. Amen. Siyabulela ukuba nomama. Siyacela ke benze lento okuthiwa omama bayakwazi ukuyenza. Omama kuthiwa bakwazi ukwenza ngane enkonzweni. Ukuphekuza. Oh. Hallelujah. Malibonke igama lika Yesu. Siyabonga abathandekayo. Inkosi inisikelele bomama. Malibonke igama lenkosi. Malibonke igama lika Yesu. Ake abangena mama sibabone kungabethi izandla. Sethe abangazange bazalwe. Samukutsho lona. Beza ngebhanoya. Kodwa lapho umntwana wathathwa umntwana ofakwe. Ubabona ungabethi izandla xa kuthiwa Happy Mother's Day. Glory. Asibonke bazalwane ndimnandelwe nje. Njani bathandeka? Ndibene Sunday emnandi last Sunday siyanjelwe uTK. Uyaleva kabanomona. Hallelujah. Ebunyanisweni Tingula tata wayehleli phandle ejonge unyana wakhe besithele khona. Tinguye ke lo tata. Ndingatsho mna ndithi kuwe andinandaba noba undenzeni. Kodwa xa uzelwe ndim umahluko mkhulu kakhulu. Nandaba noba wenzeni. Noba wenze into ongathi ucaca uba uyenzile. Uyasibe sasixhosa. Kodwa ke uyawuthi uyotshona hlale phandle ndijonga apha uyotshona khona. Hallelujah. Ngoba ndibizelwe ukwakha. Kakhulukazi. Ukwakha ke kuninzi bathandeka. Ezinye izinto ziyaqhekeka. Kwa eziqhekekileyo azigutywa. Zibekwa phambi oziqhekekile. Qhubeke kwakhiwe. Uyawuthapha unyukeni kodonga ufuneka ipisi ethile xa uthi nansi ya. Amen. Ndimke lo.
Hallelujah. Yimgelo bathandekayo. So kube kuhle futhi wafika nevangeli sithe ukucacelwa kancinane. Amen. So siyayibonga kakhulu ke inkosi yethu uYesu Kristu. Bathandekayo ndiyacela uba nikhuthala lapha ekunikeleni. Amen. Le system ifuna iservice. Ifuna iservice ayifanga ifuna service. So funeka singalindi ife. Ndiyacela njengeni ngama 100,000 noba nizoyisevisa nge-10,000 kodwa 100 right. 90 sawubona basukuthini bathandekayo. Thina abantu efikele kubo. Iyayidinga iservice bathandekayo. And ndiyahayela umuntu ohayela ulwazi lokusetha isystem and-conduct. Ufuna nje uyazi kahle ezapha ku. Mnabazana I'm a jack of all trades and master of none. I'm a jack of all. Uthixo wandibiza ndingazinto. Wandibiza ndingenanto. Wandibiza ndonene nasendithi ndingazinto ndingenanto. Amen. Ndazixela uba okay uyabona ke njengothixo endibize ndilolu hlobo kunzima nokuhlanganisa isentence le ngesilungu. Kulungile ke into endizawuyenza mna zabe ndizithengela iBhayibhile yesilungu ndifunde isilungu ubusuku nemini ukuze ndingenwe lolu lima ndithandazinto. Then ndazixela ukuba kwanto ekuthiwa ikhona ecaweni ndizawufuna ukwazi i-basics zayo. Noba yintoni mandisazi isiseko sayo. Le nto sisebenze mayime kanje. Amen. Ndake ndazibona ke results kancinci ndifundisa kwenye indawo eMaritzburg. Ndidla ngokuyitsho ke imnandi ngoba ubungqina bam. Amen. Ndake ndazibona kancinci results ndifundisa kunezikhakhamela eMaritzburg. Xa sekuhlelwe etafileni ende wandibuza uba i-theology ndiyifunde phi. Ndabe ndingazi nowathwetho. Amen. Akho nto endingayixhoma phaa edongeni ndithi nantsiya. Amen. Abathi amen ke ngabazana baBhayibhile umfundisi wabakafundanga. Iyandixaka into yoba ube nomfundisi ombona uba akafundanga kodwa uzomamela yena namhlanje. Kodwa uthi amen mayikuvezele uba akasiyo. Hallelujah. Ayike ndaphikisa ndancama ndanceda uba ndihamba nobongeka ntshayisa. No. Ndazithini fanele ngabongeka kodwa uMahadeli Gahane. Thank you. Bongeka Gahane noMabusi ndithi ayinabantu abamendihamba nabo bangawuxelela ukuba ke akwazi wakwanto. Amen. Ngoba into endazixelela yona yabanye. Makungabikho kwanto kuthiwa ngiyasenkonzweni endingazi isiseko sayo. Amen. Nangoku nizozifumana mahala nina into zokusetha phaya mna ndizisokolela. Ndisokolela abantwana bam. Gawutsho ngesiswati kodwa ndisokolela abantwana bam. Hayi sukani madoda. Ndihlubekela abantwana bam. Malibonke igama lenkosi. So umuntu onomdla eze kum aziba xa eza kum ke silindeleke uba mna naye sibe lapha ecaweni 9:30. Mna naye. Hayi awusuba wedwa mna naye. Glory be to Jesus. So injalo ke bathandekayo eyesibili into ithi ngane siyavuya ubhuti wethu ethwele enye into enomsila. Nanke manyawo. Hallelujah. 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 Siyayibonga inkosi bathandekayo
Ewe esikolweni mngandeqa kodwa ndicela ukuthi ninafundani nonke. Ibalulekile kuyahlikihla la ekhanda iyahlikihla la thina ke sabe sesikunika ke eyokuhlala ekhaya. Ngoba sizuyithini yaseThesh. Amen. Sakunika ngeyokuhlala ekhaya neyokukhonza uThixo. Thina bonomthina. Hallelujah. Ndithandile xa ethi usisi kusekhaya. Amen. Amen. Ndayifunda loo nto kabuhlungu ndivizithele Assemblies of God ndigqiba kusindiswa ngo-1999 nandasinzwa ngo-98. Then xa ndifika phaa sasangqina wena ungene kakuhle sathi naye sithe make sivakatshe. Wasukuma utata umfundisi wathi hayi bafana bamakuvakatshwa. Amen. Ningaba lapho kaloku thina ngoku siyazi uba sizisukele African andithi mosika ke sithi ke sithi assembly so sicinga uba sivakatshile. Kuthiwa hayi kusekhaya apha bantu abam anivakatshanga tu. Malibonge igama lenkosi. So siyambulela kuThixo ngaloo. Wena ke machezu uyangazi? Last Sunday ndithi kodwa ndizambi ndiyathathi ubani. Kana kodwa ndizumbuza. Ha! Wake watsho namhlanje. Madoda, molweni machezu. Glory. Uchezi niyamazi ebatheni. Niyamazi utata ubani. Kodwa umfowethu wafika papa nzazofika kule ndawo. Ifaka zekhombisa ukakhe bakanixelanga basikho uphathe khona. Betsho yena akaye. Ake senawuva kuye kumachezu bandishumayela nyani. Alibonge igama likaYesu. Praise the Lord. Siyabonga kakhulu ke machezu ude wathatha bandisolile kona kule veki ephelele ngiyamsola lo sisi. Kodwa uke ndimyeke. Amen. Glory be to Jesus. Okunye ke okubalekile iBhayibheli. Ophethe iBhayibheli yakhe makayiveze. Ophethe iBhayibheli yakhe sengithatha nobiphi iBhayibheli kodwa ke iveze ukwenzela wena abalahlekile abaphathi ifuna bathi siBhayibheli. Hayi ngiphethe iBhayibheli zodwa bathanda. Ningajongi ngathi iBhayibheli lezi. Amen. Alright masizameni ke ukusondela ezwini lenkosi. Amen. Ndikhahlele pha emnyango ubawo usithole. Hallelujah. Ndikhala nokucula wena nexesha nalo lithi ukuculwa ngokuyashunyayela. Bani ndiyayikhala la ndawo nje ethi siyahamba ngokukholwa. Siyaliva izwi lakhe. Ithi ke ngokuyasondla sigcine. Umalusi siyamazi. Praise the Lord. Kwisihloko endithemba uba inkosi ivuma siyasigqibezela namhlanje. Inkosi ivuma. Isihloko esithi ubabalo sisiseko senhlawulelo. Sisiseko sensindiso. Sisiseko sokuhlonela uThixo. Kini andimamkela ngoamange ningayibona indlela ndibheke ngayo kakubi bathandeka. Maye wade wancuma ayisiyabonga. Undibheke ngeyalihlo. Ejayebo. Wamana ugadagadaza nje undidlula. Amen. Ubabalo sisiseko. Glory. Amen. Hayi nambe nditesta ndimaza ndiyazi baye charges one. Sabana charges yona. Hallelujah. Ubabalo sisiseko. Sisiseko. I-foundation. Yenhlawulelo. I-foundation yentsindiso. I-foundation yokuhlonela uThixo. Amen. Ndikenda ncokola kwenye indawo. Kwezindawo kumele kuncokolwa kuzo ke apha efonini.
Ndithi kunohlobo lamabandla endiwoyikayo ukususela ngoku. Nditsho ke kuba ndihlulile kolo hlobo. 1. Uhlobo apho kuphakanyiswa khona umthetho. Apho kuthiwa uze ube usindisiwe, yenza lento, ungenzi lento. Amen. Apho ke uba ngumzalwane kuba ugcine ezo zinto. Bekhohliwe phofu ukuba ukwenza nokungenzi ngamandla esono akho. iBhayibhile ithi umthetho ngamandla esono. Uba ufuna ukubona abantu abahlele esonweni, abalawulwa sisono, manilungiseke beqonda bengaqondi. Ungabofana ucinga uba umuntu uma yenza into uyaqonda umphelo. Khona lapho singaqondi khona. But xa uhleli emthethweni uphansi ulikhoboka lesono noba ungubani. Amen. Jesus. Noba ungubani, kodwa uba usindiswe ngenxa yokuba awuzenzi into ezithile ezimbi, wenza into ezithile ezinhle. Ndikubalisela into encinci kuloo ndawo. Fana xa wena no-Adam no-Eva, ngoba kwakuthiwe bangadli kwisiqhamo somthi wezinto ezinhle nezimbi. Kunje yiloo nto. Ukufuna ukubona umuntu osengxakini yokulawulwa sisono ngeli xesha lobaba, Romans 6:14 zakufundela. Isono asisayi kuniphatha ngabukhosi kuba anikho phansi komthetho, niphansi kobabalo. Reversal. Ukuba niphansi komthetho, isono sizawuniphatha ngobukhosi. Amen. So uyandoyikisa umuntu ozawuthi umthetho wale nkonzo. Uyandoyikisa. Ndiyabasizela abantu abakhokhelwa lo muntu. Mandithi eqonda engahloni. Umdithekwe sufana ucinga into esiyenzayo siyaqonda. Uzibonakale uba ungutata wale nkonzo, kwenziwa kanje akwenziwa kanje. Ingenile inkathazo. So amabandla njalo ke mna ndodwa ndiyawoyika. Amen. Mna ndodwa ndiyawoyika because uYesu wawuthatha umthetho wawubethelela emnqamlezweni, wabesethi zani kum. Nina nonke nisindwa yintoni? Kukungakwazi ukugcina umthetho. iBhayibhile injongo yomthetho kwakukutyhila ububi bethu. Njalo xa uphansi komthetho uzawubona ukona kuwe. Njalo. Uyaqaphela okwandilwi namabandla into ndilungisa abe ndikhonza nawo. Amen. Igroup yokuqala ke le endiyoyikayo mna. Igroup yokuqala. Eyesibini yile ebambe insindiso ivangeli kwicala elinye levangeli. Kanipeni icoin imali. Noba liphepha kodwa liphepha ithanda ukuba qatha. Kodwa ingangabuyi. Ngabe ndinika 10 rand umuntu ndinike noba yithu. Uthi makanikele ecaphe Nkosi mama. Yona ekondleni izawubuya.
ivangeli linje bathandekayo. Igospel. Ivangeli linamacala amabini, alinacala linye. Elokuqala icala. Ndiyashumayela ke. Elokuqala icala libizwa ngokuba yi-redemption. Libizwa ngokuba inhlawulelo. Libizwa ngoba luxolelo lwesono. Libizwa ngokuba ngumsebenzi opheleleyo kaYesu. Lelicala elo levangeli. Enelicala eli wonke umuntu athi usindisiwe aqala kulo. Awukwazi kuzalwa ngokutsha ungafanga qala. Awukwazi. Akukwazeli. Funeka uyiwe ekufeni. uYesu akasifelanga kuphela kodwa siyesafa naye. Leke yokufa naye yinto enqabile ebandleni. Wonke umuntu ucacelwe ukuba safelwa. But akunguye wonke umuntu ocacelwe ukuba safa naye. That means njengoba sisindisiwe nje akusenguye lo mongezi lombonayo lo wayenguye phambi kokuba sindiswe, ngoba lo wayenguye phambi basindiswe wafa noYesu. Hallelujah. Ngophi lo mongezi sithetha ngaye? Ndithetha umoya. Amen. Ndithetha umphefumulo lo muntu engathi nguye phambi kokuba ndisindiswe. Xa ndisindiswa wathathwa wasuka eCalvary wabethelelwa kanye noYesu. Yangaphelela apho wedlula lo mfo wayongcwatywa kanye noYesu. Licala ke ngoku lelicala ke ngoku levangeli. But ibandla enlarge lihleli kakhulu kwelicala ke lomnqamlezo. Elibandla endishumayela kulo lihlale kwelo cala for plus 15 years. Ndikulo andithembi ngenye icawe ngokule. Akukho into irongo emnqamlezweni, but irongo into yokuhlala ekufeni. Ndike nathi ngcola nazibe ngcola nabantu. Ndiyazi uba besingahlukanga nabantu abakhonza izinyanya because nathi besidipende ekufeni. Kodwa lo muntu esijonge ukufa kwakhe umphela uhlele ezweni ngokuyaphila. Alright, then ivangeli libe necala lesibini, uvuko. Hallelujah. Amen. Licala ke ngoku elingakakhanyi ncam ebandleni ngokubanzi. Yiloo nto ufika abazali bethi babulala, bayazibulala, bayafa daily because bahleli kwelicala. Andani noma nikhona? Bayazibulala abazalwane kunzima, nenyama yabo bayayixuba. Ndayifuna ngesizulu kanti yazi ngesiXhosa le nto ukuxuba inyama bakuthini. Kunomhla kuyicinezela. Nenyama bayayicinezela. Yonke into nje kukufa. Kuthiwa ngeke uqhubeke nevangeli ungathanga ufe imihla ngemihla. Hallelujah. Umbuzo kuvukwa nini? Nithemba siyimikhovu nyani mashesi. Nithemba siyimikhovu elokuvuka likho. Ukuze kuvuke funeka kube yipasika ngekawo. Sigcinela ngaloo mini ke uba uvukile. Nakuna kuvuka ithina. Uvuke. Imani ndicela ukuthetha ngoba abantu. Amen. Ndicela ukuthetha ngoba abantu. Ndithi ke asiphelelanga ekutheni sibulawe noYesu. Singcwa ngexesha ungcwatywa. Izolo lakho, onke amanyala akho, bonke ububi bakho basiwe engcwabeni kanye naye. Hallelujah.
wena awusazibizi ngento okathi uyiyo phambi kokusindiswe kuba awuyiyo. Uyibonda loo nto ungayiqondi. Hallelujah. Intoba umntwana xa umzele wazi igama elinye kanti wena wamthiya amagama amangaphi? Amabili. Ayizujike laa gama lesibini ngenxa yoba yena engayiqondi loo. Ayizujike. But iyezi imini apha ezawazi naye uba nalenye igama lam. Glory. Alright. Ukuvuka ke kukaYesu yeyona nto ke ebizwa ngoba ukusindiswa. Anizame ke zanti ngathi ndinenkosi. Ukusindiswa usebuvusweni, akukho ekufeni. Ekufeni kukuqanyagushelwa kwezono. Ekufeni kukuxolelwa kwezono. Nivile ngobike kakhulu ithi yebo umsongaka nothando nokukhululwa komphefumulo. I-redemption lokukhululwa nokukhululwa komphefumulo nokuthethelelwa kwezono. Ayithi ngecawe, ithi ngolwesihlanu. Ayithi Sunday, ithi eGolgotha. eGolgotha. Bendicela ukuxelela amanga, izono zakho zixolelwe zonke, ezidlulile ezi nezizayo forgiven. Ngoba inzima lento ushumeze abantu abasindisiwe kodwa kubaxele babasengaboni. Ibe iBhayibhile ithi bangcwele. Abayazi lento abantu endiyitsho. Yabona ke ndiphume ecaleni ngemo. Romans 1. Khawubafundele foundation. Romans chapter 1. Uqale kuverse 1. uPawulos umkhonzi kaYesu Kristu umpostile owabizwayo wahlulelwa ukuvakalisa indaba ezilungileyo zikaThixo. Awazidingayo ngenxa engaphambili ngabo abaprofeti bakhe ezibhalweni ezingcwele. Ebhekisele kunyana wakhe owazalwa engowembewu kaDavide ngokwenyama. Owamiswayo ukuba ungunyana kaThixo enamandla ngokomoya wobungcwele. Ngokuvuka kwabafileyo uYesu Kristu ke inkosi yethu esathi ngaye samkela ubabalo nobupostile ukuze ngenxa yegama lakhe kubekho ukulululamela ukholo phakathi kwazo zonke iintlanga. Eliphakathi kwazo nani babizweyo bakaKristu Yesu. Ubhalela bonke abaseRoma abazintanga zikaThixo abangcwele ababizweyo. Comma. Amen. And full stop. Abangcwele ababizweyo. Nini yabathandana. Once usindiswe uyekile ukuba ngumoni. Igama lakho liyatshintshwa ungongcwele. Amen. Once usindiswe awungomoni osindisweyo. Hayi ungcwele. Finish. Hallelujah. Niyandiva bathandeka? Yeah. So ithatha kandolo ndiziphinda ngoba wathi omnye kwenye indawo repetition is the best teacher. So ithatha kancinci into xa isithi umuntu athi ndibulisa abangcwele ucimba nje style. Ayiso style, that is who we are. Sithi abo abangcwele sithi. Uba benimamele uzomamela ekhaya. From verse 1 to verse 7, where Romans chapter 1, la eziyalantsika zonke zikuxela uba yintoni ivangeli. Amen. Zonke zethu. Ubufuna ukuba yintoni ivangeli? Yabo.
Uma uzukwazi ukuyiva kakuhle phaya uba yintoni ivangeli uthi qakatha ukuze ugoduke uhluthi uye kwabaseKorinte bokuqala chapter 15 verse 1 but ugcile ku verse 3 and verse 4 ubona nansi into kuthiwa yintoni na livangeli. So ivangeli ke linala matsala yena ngena nephongo yanome last week na ngithi ayisesingalithinta negama laletsawe ngoku kuthiwe yi-full gospel ngoba sifikile ngoku ekuphelelisweni kokuqonda ivangeli. So asihlalanga ngapha ekufeni imani ngapha ekufeni phaya eCalvary kusetheater. Amen. Kulapho uYesu uThixo sakulalisa etafileni enze nezazinto zakhona sibekapha avale athi nenxibe uyazi bakwenziwana napha etheater lithi uyazi wena all right then akayi kwenye indawo uyasithetha esifubeni asirhabhuza sithi isifuba sirhazula sithi athathe inhliziyo ayikhuphe yonke le nto kwethu yiyo ikhutshwe then abe sefaka inhliziyo enjani entsha born again. Xa uzelwe ngokutsha yazi le operation yenzeka but le nhliziyo ngobayifakile ayisaphili ngokwalendlela ukuphila ngayo seyitofwe ubomi bukaYesu. Abathandekayo baba xa sowuvuswa ke sekuvuswa isidalwa esinjani ngako oko uba ubani ubuKristu not uba usecaweni uba ubuKristu usisidalwa esitsha sekuthetha impilo yovuko ngokwalethi usisidalwa esitsha izinto ezindala zidlulile zonke wivela imanje nginithi peace ungayinakwaba xa usengxakini bathi sisiqalekiso sekhaya daske ubakutheni ngathi amen ngoba unazo ingxaki ezikulandelayo njalo nje andithi amen siyakulandela zikekho uyaziphathela noma ungafaki iwash zikekho uyabona once usindiswe uqalile ukulandelwa zingxaki. Uqalile awuqalekiswanga ngumhlaba umelene nawe hayi awuqalekiswanga suthi uyobhatala imali ubhatala abantu abasebenza ecaweni uthi uye ko-1-on-1 uyohlala nomfundisi nizama ukujonga le nto uba ayizange ibe khona le nto kowena wenza usindiswe usikelelekile. Amen. Ithi zonke izinto zisuke zonke izindala zidlulile ibe seyithi iBhayibhile ebantwini bhekani ke ngoku zonke into zakhe zisuke zabanja into abanguhlaselwe kangaka yisayini yoba uyi-card carrier yoba uyi-human being ungumuntu phethe ikhadi lelibhalwe mntu. Amen. Futhi awulingwa kuba naku woneka ngakanani hayi kuthi uThixo that uThixo akababetha bakhe. Amen. Hayi zininzi izinto ezinamhlanje sithi nazo I'm a prophet. Hallelujah. uThixo akababethi abantwana bakhe uyabaqeqesha mandilungise ukuqeqesha ukutrain. Amen. Yonke lento iva iyinhlungu awubethwa but uqeqeshelwa to become better kusasa. Awubethwa ubeka abangcinayo xa sebephumelele sugumusa nathi kuthi kuthi nikho lento erongo ngabo hayi useseklasini. Hallelujah. Ngoba into erongo ngabo and useklasini yakho hayi lo fakazayo mvuyele ngoba kunento ozawufumana pha ezizomncedisana nawe apha. Ungammoneli mvuyele lo othi nasephumile. Hallelujah. Asibethwa thina
nguThixo, siyatrainwa. Amen. Yile nto ethi mntana wam ungaqumbi ke uphela amandla xa uqeqeshwa. Xa uqeqeshwa. Abanye ke abekho aware bayaqeqeshwa, bacinga bayabhaculwa nje nguThixo. Athi uSathane uyakhumbula uba wenze le nale. Hey nawo bangacinga, uyayibona le nto endiyenzile nyani ifanele uba kube nje kum. Udlulwa yi-Old Testament. Ithi Old Testament wena Nkosi awusipanishanga ngokomlinganiselo wezono zethu. Even sepanisha kwi-Old Testament akakupanishi ngokomlinganiselo wethu utsho ngaphansi. How much more kuwe ozelwe ngokutsha? Phumani kwinto yoba nithi niyabethwa nguThixo. USathane othetha loo noba ngakuvezela ilist yezinto ozenzile ngumsebenzi wakhe to dive through the blood ayothoba ezantsi ayohumbula yonke into yenzile. Amen. Ayiveza ayithi kuwe ukuze wena ube discouraged. Wena into ayifuna nje wena iba discouraged qha. But xa unomceli nyani uSathane ufike late. Ezami izono azikho even under the blood. Hallelujah. Ezami izono azisekho nangaphansi kwelo gazi odayive. Mamelani uyadayiva uSathane atshone according to yena abuye naso. Akuzizo ke sabuya naso. Because ezami njengomongezi mokwena zikho phansi kwegazi, but igazi lasisusa. Akuba zona zonke sindiswe egqunyiweyo zasuswa njengenhlukano yeMpumalanga neNtshonalanga zikude le. Amen. Niyaxhoba bathandekayo? Amen. Niyaxhoba bathandekayo? Amen. Yini Nkosi yami? Yini? Singacula le ngoma silile lethi sidlule ezintweni ezinzima. Uhlala ulikhoboka likaSathane yethu ngumntwana kaThixo. Amen. Amen. Kube kubi kodwa ungumntwana kabani kaThixo. So masizame ke kafutshane ukuthi sithetha siqalisa ubabalo last week sathi ndiyithande kakhulu la part ethi ubabalo yimpembelelo kaThixo enhliziyweni. Amen. Athi sidrayiva lubabalo. Hallelujah. Amen. Sithi ubabalo yintona yimpembelelo kaThixo enhliziyweni yomuntu. Once usindiswe uyadibana ne-divine influence. Once usindiswe man, lento ayidingi group ye-intercessors. Lento ayidingi group yabantu abatsha. Lento ayidingi mfundisi wakho. Akekho umfundisi nizawuthini. Kunempembelelo, kune-dynamite, kunomshini olapha kuwe. Amen. Ozihayelayo baphilela uThixo. Khasiyifihlelwe lento xa besishunyezwa ngomthetho. Ngeke uyifumane le ndiyitshoyo xa kuzothiwa yenza kanje ungenzi kanje. But thina sikule group ethi kholwa. Yiloo nto ethi omnye xa icula ndiyakholwa manje ndihlushwa yini. Amen. Sisahamba so? Amen. I'm just recapping bese siyadlula. Sivule ngelithi umthetho weza ngoMoses. Into umthetho weza ngoMoses umthetho. Maka ndinixele nijale nawe wena uthandayo umthetho. Thina zi-Gentiles, thina zinhlanga. Amen. Azange sinikwe umthetho thina. Thixo uthona uthina thina zinhla i-10 commandments akuyonto yethu le. Imithetho elishumi. Imithetho elishumi ngeyobani? NgeyamaYuda. Not thina. Imithetho elishumi ngeyamayuda, not thina.
Thina ebunyanisweni singena apha kwi-New Testament. Ntona sayichaza ngimi le nto enditsho. Kodwa singena apha kwi-New Testament. Thina singena apha elubabalweni. Because uSirayeli uhlulekile umnqophiso omdala womthetho. Wathi uThixo ndizawunenzela ke Isirayeli nina umnqophiso omtsha. Singena apha emnqophisweni omtsha thina. Singena apha thina. Glory. Point number 1 besibekile last week sithe ubabalo sisiseko senhlawulelo. Sisiseko se-redemption. Sazibeka ivesi zacaca eziveza uba ubabalo luzise isicamagushelo kanye noxolelo lwezono. Amen. So, redemption and forgiveness of sins ngamawele zihlukana. Ukuba uthi wena wakhululwa nguThixo, akekho umuntu othi sewakhululwa ayimane sithi Nkosi ndikhulule. Since ke ngoku redemption noma ithatha apha eBhayibhelini ihambisana ne-forgiveness of sins. If wakhululwa, it means waxolelwa. Igazi likaYesu alimane lichitheke. Alright? But sonke isono senzayo ayibabuleke bathandekayo. Sonke isono senzayo igazi likaYesu liyasusa. Ayangindivanga? Khange nindive. Yiloo nto ezulwini xa usindisiwe akukho kwasileke esibhale izono zakho. Neyazo ayikho. Naxa uYesu ebezosilanda ithi iBhayibhile xa sebuye for the second time without reference to sin. Akezange ezoxoxa nathi ngendaba yezono. Andani uba niyayazi ndithetha ngayo. Uyabona igazi likaYesu xa usindisiwe. Apho wona khona lithi wipe. Eyakho into inye, repent. Suyenza lento wena. Hallelujah. Suhamba ucela imithandazo, ndihlulwe into ethile. Hayi, ndisazawuthini hayi, nami ngabe ingathi le nto ingathile ayikho kuwe lona. Wena ithi iBhayibhile repent. Kubuka. Hallelujah. Sihleliwe ngabantu abathembe ukuzihlambulula komkhwelo abafuna ukuthenjwa ngabefundisi dakuba bebeclean phambi kukaThixo. Uthi ucimba baye ngokungcwele ngoba waziwa ngumfundisi wena. Akandathi kwenye indawo yandifundisa lento endingazuyitsho igama layo kuthiwa uzube likhona right hambe uyozihlambulula hambe uyoxelela umfundisi batsho le nto enziwa ngamaRoma. Because amaKristu namhlanje ubuninzi abasindisiwe ubuninzi bezinto abazenzayo bakope iRoman Catholic Church bajongeni ngoku indlela abanxiba ngayo befundisi bethu bathwala isiciko ngokunabo anacunuka ke ngoku bayawunduza nabo ngoku banekhalas ngekhalas ngoku. Bendilila ngothi bukela uPope phaya eGqotho ndithi abafundisi abasindisweyo banje ngoku. Uthi omnye wena mkwena uzuyifaka imikhono nansi. Oyibona? Nansi tegqiya. Ngeke bathandekayo mna ndiyime epulpiti nemiwunduzo. Ngeke because uYesu into abanguYesu bangakwazi kumqaphela phakathi kwabanye wayifana nabafundi bakhe. Bathi ke ngokuhayi sisifake izinto ukuze masifike ezindaweni sibonakala uba singabefundisi. Kutsho bani babonakala? Kutsho bani? Because abafuna ukuthathwa kancini. Fima ifika naye awunduzeke set naye futhi uzomapha bethi sitabani kodwa unxiba iloko. Mina nimxolele nje bazalwane ndizawuhlwithwa okanye ndiye engcwabeni ndingakhange ndithi andinangxaki nayo echurch, andinangxaki nayo ewisini, andinangxaki nayo esizweni. Sikhule ziphaye. Sikhule ziphaye. Baphethwe ke yinto ezakuxela ngemini uba yinto ekuthiwa yi-ecumenism. Zakuxela ngemini uba yintoni yonke
yonke lenza ngangicini uba ndiyazi xa ndizibhudisa ndiyayazi uba kwenziwayo. Ukhona unye bendimthanda ndapenda xa ndithi hayi Thabo ngeke hayi hoyibo uthi umane ebrasha nesisu nje bengena kuthi ufunda xa ndithi ingathi nguShakespeare ilete esitwazinxibe athi uWilliam Shakespeare hayi sinxibe encane sifuna abantu abasha angibali ndithi babhideka ukumazi uYesu the giant God himself uThixo uqobo lwakhe bathi besicela sifuna umuntu ozakusikhombisa Yesu hayi ongekawuthi hayi hallelujah Amen. yayi andinandaba mina noma ngingafika ndibekwe lemnyango I know who I am. Hallelujah noma ngingabekwa lemnyango ndihlaliswe futhi ngaphandle kwentente uba kusententeni uba yiholo ndihlaliswe kwi-overflow room Wahle ndizokhonza pha ndizanga ngizobonwa noba ndazi uba seyikhona into kaMkwena izobe seyenzani izasenzani bathandekayo bathandekayo so ndiya entweni ethi njengoba ungamane uthi Nkosi ndisindise on daily basis isign yoba uxolelwe waya that is why ungeke ukwazi ukuhlala isonweni xa usazi uxolelwe bathi ke abanye okay yabona nje lo Mkwena bashumayela ngayo bazowenza abazalwane bone banika abazalwane imvume yokona kanithi amen yabona nje ayishumayela akho kwamthetho akho kwanto umuntu omthuzomgcina kanjani uthi uDavid ndiyawugcina ilizwi lakho enhlizweni yami usethi ngoni kuwo that's all Kuba into ezithile so hey yabona ezi ministries ba-weak abantu and so forth benza abantu bone nanku ummangaliso aboni abantu abaphandle benganikwanga kwamvume sikumisa imvuselelo nje kungenxa yabantu abonayo benganikwanga mvume yinto lelo basindiswe ngenxa yoluba abantu esikasesiluthathisa kuthiwa senza abantu babe weak abethu Paulo sindiyile nto endiyiyo ngoba abantu. All right, point number 2. All right, you're going to use I connect. Point number 2. Yeah, namhlanje ubabalo lwenzayo ubabalo sisiseko semfundiso ungothuki ucinga uba ndibanga igunya likaYesu as a foundation hayi asoze ndibanga ndingamthindi uYesu but into endiyaziyo xa uthi peruse the scriptures xa uphengulula izibhalo uhamba ubona ubabalo oluYesu uhamba uyibone lanto xa uthi ujonga umoya engcwele ithi the play umoya engcwele ithi the spirit of grace hallelujah now sisindiswe ngoba khawufunde ngoba lo ndiyazi ba kuthiwa ngoku andisathi uba sisindiswe nguYesu siyakhowuta yabona ke siyakhowuta ke zami sithi abethi isenzo chapter 4 verse 12 if andiphazanga alikho igama esilinikiwe emhlabeni abantu abangasindiswa ngalo ngaphandle kwegama likaYesu athi Romans chapter 10 verse 13 okhuleka egameni lenkosi uyawusindiswa utsho kanjani wena balubabalo funda kwa utsho kanjani benteni funda kwa Ephesians 2 verse 8 Ephesians 2 verse 8 Verse 8. Yes. Kuba nisindiswe ngokubabalwa nangalo ukholo. Nivile nabathandekayo. Kuthiwa nisindiswe ngokubabalwa nangalo untona ukholo. uJohn 1:17 uthi ubabalo nenyaniso luze luphethe nguYesu. Nisindiswe by grace in this instance.
grace intoni ubabalo bububele bukaThixo esingakufanelanga. Unmerited God's favor bububele yilento wabhala omnye nalomqozo obovuna uthi masibulele kuYesu ngoba wasifela wasenzela ntoni izibele ngokusifela. That is grace. Hallelujah. Abesethu omnye tafu ba ngenxa ba uyayibona lento yegrace yiba nofefe kuthi uthi xa uvala inkonzo ufefe lenkosi yethu Yesu Kristu. Glory. Kutsho wena xa uvala inkonzo ufefe lwenkosi yethu uYesu Kristu. Athi uPaulos mayivala incwadi zakhe athi ubabalo malube nani nonke. Vuyigqibile ke mama ngisenda ifutha. Nako oko kungaphumi kuni Hoyi. kusisipho sikaThixo. Bengicela ukunibuza bathandekayo. Ndibushumayela expository namhlanje. Ndicela ukunibuza. Ukuba ukuphiwe ukusindiswa, kutheni ukusebenzela songaphakathi? Ukuba kanti uya wakuphiwa kwasisipho sikaThixo intoni na? Intoni lesisipho sikaThixo? Nokho. Sisipho sikaThixo. Andithi ibe sethi iBhayibheli kuRomans 6:23. Nina isipho sikaThixo ke. Kubo kungaphakathi kubani? kuKristu. Ngalento yokutatazela usindiswe ngathi uphinde ungasindiswa unless uyahonqa. That is why uthi kwandivuyisani akandonwabisa umuntu ohlehla umva. Kanti no akandonwabisa. So niphiwe ke ngokusindiswa. Amen. Niphiwe ubabalo. Niphiwe ukhona. Seningaphakathi nifuna ukugcina lento nigcinile. Ingxaki abantu abasindiswe ngayo bafuna ukugcina lento abagcinile bazalwane. Ayilokungekho eli. Ayiyo ntambo yasenantsikeni lefuna kuyigadile. Ayiyo le bhodlela engaka enyameni nantsike crocodile lefuna kuyigadile ba ikhonana. Le into nje ndikusindisile ikusindisele uba ikugcine. Hayi ba uyigade uba isekhonana ikhona. I will be with you until the end of the age. I will never leave nor forsake you. Ayilahlekile, sihamba nayo, sihlala nayo, sivuka nayo, silala nayo, sisebenza nayo, sifunda nayo. Manje ndithi miki sihlala nayo. Hallelujah. Why? Because ubomi bethu. Amen. Ubomi bethu. Lento ngeke ajika. Sincokolana onke. Ngajika ndithi hayi uYesu ndiyekile uba ndithi ngokuqala akasenguye oqala kuba ubomi bami. Ubomi akuyo nto yokuqala. Wena. Glory be to Jesus. Yeah. Itukuze kuthini ngifuna abomthetho andibazi nabani mhlawumbe undiverate. Akuphumi misebenzini. Yeah. Hleze kubekho bani uqhayizana. Have beqhayisa mntanami. Have beqhayisa abantu basemthethweni. Abangaphi na basemthethweni have beqhayisa. Mina ndiyawufaka uthayi na kule nkonzo. Ngumthetho kwakufaka uthayi. Ningcono ke ningazange nithembe nikhulele. Mina ndiphuma bekwakuthiwa noba kuyatshisa. Amen. Mbopha uthayi. Ufane nenkosi yaseSwatini ufela ngaphakathi. Because yapresentwa insindiso njengento esiyenzayo not into esiyikholwayo. Ningaphuthwa ndisenza ushumayela unangona ngiqazi ushumayela. Ithi iBhayibheli lusebenzeni ke usindiso lwenu. Yayibona ukuthi mawuthini. Nika umuntu wasemthethweni akushumayela yavesa uzaxhela unobe naye. Lusebenzeni ke usindiso lwenu nitakazela ninomoya. Kuthi iBhayibheli. Then how do you work out that?
uyisebenza njani insindiso? Mamela ngekanglethe oba siniqhathe sinike ivesi eyi-1 nabantu ndakunika ivesi eyi-1 angojonga ezinye ivesi bazithina. Ngoba njengoba ithi lusebenzeni ke usindiso ninokunganqazana nantoni ibe seyithi iBhayibhile kuba nguThixo okusebenzayo okokuni. That means wenza lento ngaphandle eyenziwa nguThixo kuwe ngaphakathi. Hallelujah. You are working out what God is working in. So awusola mntu ngoku because kuyasetyenzwa kuwe. Bendike ngathi ubabalo impembelelo kaThixo enhlizweni. Lento uThixo ayithi kuwe ngaphakathi masiyibone ngaphakathi. Hallelujah. That's how you work out Hallelujah. your salvation. I call do's and don'ts. No. Ukhona ufuna unizama ngoamen osibili. Amen. Kuthi uze ungabikho umuntu uqhayisayo. Yo mina ulatsawenza nje kuyo sasiqhayisa thina. Awasasiqhayisa thina. Ngoba senza ngqo. Ngokomgomo wale nkonzo. Uma usemthethweni umfana kenyana. Umfana kenyana senza ngokomgomo wale nkonzo. That is why nangonto ingabasoli. Mina bengicela ukunibalise andiqalanga kuba nje kuba sendi kwi ministries. Ningasho kuma church lo isubutakazo ojoyinwe nditsho. Andiqalanga kuba nje mina kuba sendi kwi ministries. Mina ndiphume ebandleni ebendikulo ngoba bendiphula yonke imithetho ebekwayo. Wawungekho ndihleli nengwevu kuphela ndaphuma kwele abantu ngo12 ebusuku ndiphume emeetingini. Ave ndibathanda Thixo. Bangibona ungathandikala uba ligeza umuntu ongathandikala. Hallelujah. Kwakwaza stage. Phaya no tata baba lozela. At least una tata sniper. Kwakunento sasisibiza ngo-white beard. Imhlophe qha. Nje akhona imhlophe lugwe. Kwakuyimini yami ebuhlungu leyo bathandana. Yenza kuthiwa ngemini ebuhlungu facing a religious spirit. That was that night. Wakucheke lehlela becaba. Wathi umongameli wena awusiwa le nkonzo. Wena awubuyiwa le nkonzo. Wena waba makhabani. Ngoba konke sikubeka kule nkonzo yakukhala. Ungacingi bama ngibhomboloza kwasethi ngaphandle. That is why namhlanje phinda kuye. Akekho kodwa ayengekho kodwa lapha futhi abantu mhlawumbe lapha ngasebenza ngokwazi ba. Sendiphinda kuye ndizothi bawumongameli. Uthi uyala uba ndimshumayele. Uthi kanjani ngokesi? Ndithi uthi uThixo ngeke ndishumayele ndiphinda nje. Ngeke avume ndishumayele ndihaka nje. Ndithi ndamxelela uThixo bawumongameli. Ukuba ndenziwe ukuba ndibe nje. Wathi uThixo ndiyayazi lo. Kodwa ufuna uba ngumshumayeli wami. Go back. Ucela uxolo ngobuniwe. Insikelo endazifumana apho ngeke zisuzwe naliqhirha elithwasele ezulwini. Wandisikelela sasibizwa Mqimbi, wandisikelela uba umongameli uThusi, wandisikelela ehleli phansi wesukuma wema ngenyawo. Wasithulula insikelelo, wahlala phansi wandibheka wathi Mongezi mfana wami, ndiyaqala ukuyibona le nto. Bonke bemkile bemkiswa ziziphiwo.
bafile phakaphakathi wathi bakhomba ndibazi wathi kodwa wena uzoba nomahluko kubo aphuma ndizobe emaceleni aphuma ndizobe haleluya nangoba ndinanhloni xa kubuza uvelaphi ke ndivele African Gospel Church Kuba wemkela ndithi hayi ndabamosha hayi ndabamosha wabamosha ndiphula yonke imithetho kambe undibhekile nje ngoku ndingumakhabane Amen. Now xa ndidibana nomgospel vele bathixo ukuthula nakumntu wasekhaya malibonke malenkosi ngoba kulungiswa kusakhiwa mna ukuze ndilungele into endikuxela yona namhlanje haleluya haleluya so sivule ndawo ke yemfundiso ukuze ungaboost ukuze ungathina sesiboosta thina xa sifuna umzwana se-Assemblies of God eshaya ikhadi ayibethwa apha kulethu inkonzo hayi seyacetywa ngoku basento zakudala usikiswe kanjani umuntu ushenze ikhadi enhloko futhi ungacingi uba uzawubhalelwe uzawubhuqwa nguwo usithi ngoba siyaboosta injalo ke into yomthetho into yomthetho injalo injalo ngoba kuchisa kangakanani phakakwini nxiba ibhlukwende nesikhipe esinemikhono emide vele ungumzalwane chisa kunjani Satan Amen. Baqala ukumamela inhliziyo yalamabandla inhliziyo uyathanda uThixo. Hallelujah. Cannot dispute that. Uyathanda but then kufuneka teaching about the grace of God. Dithini dear? Imfundiso ifumaneka ekuvukeni kukaYesu hayi ekufeni kukaYesu. Abanapho ke ngona abomnqamlezo emphuma. Sipitanapho ke yonke into is at the cross. Yet the Bible didn't know. Redemption and forgiveness of sins is at the cross. Yes. Hallelujah. But salvation is Sunday. Okay, ninenega antani. Okay, wanenela anazwana ngeBhayibheli ndiyabona. Jimbo lo waseBhayibheli. Tsane ngiqabela izandla ngoneqinile. But yenansi test engafuni umuntu waseBhayibheli ongayazi. Ngale mina usindiswa weva ukufa noba weva ukuvuswa. Wevani ngale mina usindiswa? Wavuswa. Hallelujah. Weva umthwalo ususiwe. Bayathi abantu abasindiswa amadoda bathi ususiwe bathi amehlo amavulekile umthwalo wezulu unjana ngoba xa usindiswa uyavuswa umbuzo uthi bakhona umuntu oyavuswa nje engafani yena mase usindisiwe izapha phansi ukuhlalise ukuthi what happened ngoba le mina usindiswa umoya wenu wokuthatha ukuphathisa ukufika kukaYesu but zangu yive wena lo wayakungcwaba uzova ngokusekuvusa ngoba no-Adam mhlawumbe Yesu Eva wamazi ngokusevusa Amen. ngeke amxelelwe Eva wadamba walala kanjani wagqibele nqobola noyise wathi uyabona watsho uThixo athi kumfazi ukuvusiwe Amen. imfundiso kukuvuswa phumani ekufeni yilonke iBhayibheli itokholwayo indoda nophilo phakathi udlulile ekufeni ungenile ebomini ithi akasayi kubhutiswa ngoba ekhona we nandaye ukushumana 2 hours yayeka ngo ipoint esithathu zani zoyifumana ecaweni ngecawa ndivuyisana nobebala ixesha uyile yazi noma ixesha lithini wakukholwa wa 45
Alright. Count up Romans chapter 4 verse 25. Sifuna ukugxilisa indaba yokusindiswa. Sisindisiwe ngegazi. Romans 4 yes. Ebhuti usindisiwe bhuti. Awusho? Ufike unabazana bathi, "Hey andisaza futhi umuntu owaba bami. Hey andisazazi noma angisani kwasisi." Abasizwa ubhitwa umhlaba. Ulapho futhi uvaka bhuti lo mntwana uthi bayiqonda akazazi kuba ngokuyothiwe umhlaba lapha kamaje lapha sisicodo ngapha sisikhuphula mfikile umhlaba umbuzo mawusibuza uphendule xa ufikezo zinto ingabe uYesu ukhona nakuwe ayihambi ngoba uyamvana uyamazi na. Hallelujah. Ngizonanzika ishinto ezisabisayo. Kuye caba umuntu uyazinikela kwesibini ngani. Madoda. One day Nkosi ngincede. Ngiyithiche lento yokuhlaselwa ngumhlaba. Amen. Kuze siqonde. Hallelujah. Ilonke iBhayibheli lithi sizinza nangembandezelo lezi. Abantu abayiqondayo ba okay, qhambe ngaphandle. But iqhambe ngaphandle uba lapha kunensika. Apha ngaphakathi. Uyibona iround? Yeah, uzofunda nini mama ngoba uzothi kuthiwe ulate. Kuwe nomndibasana. Owanikelwa ngenxa yeziphoso zethu waza wabuya wavuswa ngenxa yokugwetyelwa kwethu. Ayisukani madoda. Kube sibani lo? 25. Nivile bathandeka? uYesu wanikelwa ngenxa yento yeziphoso zethu. That is why wabethelwa pha. Wayebethelwa ngenxa yeziphoso zethu. Romans 4:25. Hallelujah. Ndilungisa abantu abadala baba. Sayifuna le verse. Sayifuna le verse. Ndithi kuwe uYesu wenzani eCalvary? Intoni embeke eCalvary uYesu? Zisiphoso zethu. Yiyo emenze abethelelwe pha. Ziziphoso zethu. So wayiyo balidini njebikawena ukuthiwa yi-sacrifice of Christ. Wayiyo balidini lezono zobani zethu. Kodwa asikathethi ngokusindiswa. Yo. Oy madoda. Ithi ke wanikelwa ngenxa yentona? Yeziphoso. Wabesethini futhi? Waza wabuya wavuswa ngenxa yokugwetyelwa. Wabuya ke ngoku uYesu wavuswa ngenxa yokugwetyelwa. Ukugwetyelwa ke kuthetha ukuthi awunatyala. Amen. Ukugwetyelwa uxa uMantyi emile. Bendithethe noMantyi last week ekhuluma utata apha eSouth Africa. Ndathi noba ndingangavumelani naye kodwa umkhululile. Uphindile ngoku. Hallelujah. Amen. Wandisola unkosikazi wathi nguwe nophindise lami. Ndinayo uMantyi. Befana waphuma wagoduka. Hallelujah. Ndithi noba sivumelani sinezizathu zicake qha kodwa kuya ukuthi umgwebi uthini. Ose waphuma wahlala esitratweni esihle ngenye imini ngibona wethu simbona udlala igitara uthi masize kuYesu. Ndithi wena Yes. bandixolele abalandeli bakhe. Mna ndingumlandeli kaYesu. Ndilapho inyani ikhoyo. Amen. Vile no sagwetyelwa ke. Kwathiwa wena you are innocent. Kwathiwa wena you are not guilty. Uvile na kwathiwa wena you are just as if you never sinned a day in your life. Ungasenga kwathiwa ke ngoku wena ufana nomuntu ongazange one even usuku ebomini bakho.
Nangu unkosindisi. Le declaration iphuma kubani? Kubaba osezulwini obheke emhlabeni wabona abantu bakhe bephupha ezonweni. Wathi ngizawuthuma bani na? Kwesuka indodana egama lenguYesu yathi baba ngizohamba ngiyomthulula abantu. Because wakhathazeka ubaba ebona abantu bakhe bephupha ezonweni. Ngifuna uyazi uba imfundiso ikwecala lokuvuka. Singapha ngokubathandekayo, sangapha. Singaphi mo? Singapha, sangapha. No. Yeah, Patrice angibona lesane. But singapha. Siphi bathandekayo? Singabavukileyo. Kangangoba ithi iBhayibheli asivuswanga kuphela, sihlaliswe kanye noKristu ngasekunene. Amen. Nali icala singakulo. Angamrobha kanjani uSathane uzazi uhleliphi? Uzawuthini uSathane xa ifika kuwe uzazi wena uhleliphi? Njengoba ungathi uhlele esofeni kanti uSathane uyabonakala nje uhlele esibhayeni. Na uvuna. Ngeke ungavumi xa ungazi ba isofa isosibhayi wena ubona isikhumba senkomo. Singapha ekuphileni bathandekayo. Kama lenkosi mabonga. Amen. Bathandekayo siphi? Singapha ekuphileni savuswa. Amen. Amen. Savuswa. But yonke lento ungakhohlwa ngenxa yomsebenzi opheleleyo. Wahlawulela elamicala nezono zami wayesithwala ngothando olusimakabe wayengithanda Hallelujah. Ungakhohlwa wahlawulelwa. Nanini uSathane ethini mxelele yebhuti ungubhuti uSathane kantombazana. Yebhuti yahlawulelwa. Hallelujah. Yahlawulelwa. Sithi zifika ingozi nje usindisiwe nje zifika uphume kule babe sebethe ekhaya hayi funeke wenze into funeka uxelwe uthi ndanyakushela. Le nto enzeka isayini yoba ndisemhlabeni andiqalekiswanga. Into I am a card carrier kuphela into yoba ndilapha. So uSathane ndilwa nangayiphina ukukhanyisa ivangeli nje ekhaya ungabi ulikhanyisa. Dala phala igazi mina ndingekazala. Ndanenhlahla ndangena kulo landihlamba madoda. Ngabhatalelwa. Le yenzekayo lo ndimkhonzayo wayazi. Andiyazi noba ndizayivuma ngayo. Le ngozi lenhlungu obhekana nayo namhlanje yabhalwa yaziwa kungekasebenzi nolunye usuku ebomini bakho. Lilo kungekazalwa masothuke kuba silapha kulo mzimba kodwa yothuka ukhumbule this was known and written even before the first day began to work. Andazi ngizama ukukha abazalwane. Amen. Ngizama ukukha abafundi bakaKristu hayi bakamfundisi. Amen. Masimeni ngenyawo. Hallelujah. Masimeni ngenyawo. uYesu ufikile kule ndawo. uYesu ufikile kule ndawo. Ndicela ubani nobani athandaze. Ambulele uThixo ngalonto ayikhithile uThixo kuye. Masithandazele uthembekile msindisi. Thembekile dwala wethu. Thembekile mnenimandla wonke. Hallelujah. Wena Yesu Kristu lidwala. Konke okunye kuzodlula. Konke okunye kuzodlula.
konke okunye kuzodlula. Sibonga umusa nenhlahla osenzele yona. Sibonga uthando lungaka. Sibonga uthando lungaka. Sibonga uthando lungaka. Hey, osenzele lo. Athomye umusa yekuthanda. Kuba sibizwe ngabantwana. Thina singabantwana bovuko. Licho izwi lakho. Sikule ndawo esikuyo ngoba sahlawulelwa. Yes. Sahlawulelwa ngegazi elinqabileyo ekungathi ngelemvana. Sahlawulelwa ligazi eli ekuthiwa lipheli mali. Alimane Nkosi liphalana daily. But umsebenzi lawenza for time and eternity. Umsebenzi lawenza eCalvary. Lawenzela inguna phakade. Jesus, ilonto usithi wena Yesu. Bonke ubawa unike bona. Bonke abasesandleni sakho. Akho nomunye onokwazi ukuphumula. Ngoba siyagcinwa noba kungathini esandleni somsa. Sibonga ngeNkosi ukugcinwa. Nansi into Nkosi uyikhanyisa ezimpilweni zethu ukuzazi uba singobani, senziwe sangobani, sizindlalifa kanye noKristu. Yonke into uYesu ayiyo siyiyo. Umehluko nje Nkosi sihamba kulomhlaba omelene nathi. Nawo salinde izwi lakho lithi nawo uyanqina. Unqinela Nkosi ukurelease obonyana bakathi nawo unqinela irestoration. Ngoba siyazi usezozohlangula kwawulomhlaba. Siyazi usezoguqula usezohlaziya. Bawo ndiyathandaza. Inhliziyo ebunqanelwe sibonakalise kuyo. Singade Nkosi silinde iSunday. Singade silinde iWednesday. Kodwa lenhliziyo oyibonayo ibunqanelwe uthisa. Theba sikelelekile bayavuya banoyolo. Abanqanelwe nabalambele ukulungisa ngoba bayawuhluthiswa bona. Jesus, bonke ababunqanelweyo bahluthise. Zambule ethi ngoba ndiyazi ba uyakwazi ukuzikhila enhlizweni enjengebhathi libhadula ukufuna umthombo. Uyakwazi ukuzikhila. Zikhile ukuze masifika kule fellowship ufike unqine wena. Ufike uvumalise. Ufike ukhombele. In the name of Jesus. Sixhomekeke kuwe. Sixhomekeke kuwe. Nkosi, hluthisa ezinhliziyo. Hluthisa ezinhliziyo ngoba elowo nalowo wanelwe lubabalo. Elowo nalowo wanelwe lubabalo. Futhi wena ude wazi even our levels of understanding. Uya ngokwezinga lomuntu ngoba uyasazi ngabanye. Lord, thank you for this liberty in the church. Uthe umoya inkosi le inguye umoya. Kwaye apho umoya akhoyo kunenkululeko. Yale Nkosi lenkululeko ngoba ukhona phakathi kwethu. Inhliziyo kulambeleyo mayive le liberty. Utheke Nkosi basosinikile lenkululeko. Wathi imani ngoko enkululekweni athe uKristu waniphululela kuyo. Ningabuye nibanjwe idokwe yokuqhoboka. Jesus, usikhululile. Usikhululile elona lo make masinze enkululekweni othe wamkhululela kuyo. Awusikhululelange ekufeni, usikhululele ebomini obungunaphakade. We bless your name. Philisa abagulayo phakathi kwethu, abalapha
nabangekho in the name of Jesus. Nabalapha ngeproxy Nkosi philisa in the name of Jesus. Siyayazi yasebenza. Waba uthomnye umfaka udingekanga nokuthi ongene endlini yakho. Thetha nje ngezwi isicaka sizophila. Wathetha wena wathi goduka ngokunyana uphila umntwana uphilile. In the name of Jesus. Izwi lakho lithi ngexesha kanye owuthetha ngalo kungexesha umntwana waphila ngalo esekhaya. Nangonke siyathandaza philisa emakhaya. In the name of Jesus, philisa ilizwe lethu. In Jesus' mighty name, philisa ingingqi yethu. In the name of Jesus, let this gospel of the grace of God shine. In Jesus' name. Hey, in Jesus' name. Thixo, siphakamise izandla zethu. Ubaba lenkosi yethu Yesu Kristu. Uthando lukaThixo. Budlelwane bukaMoya weNgcwele. Mabe nathi sonke kuze kusemaphakadeni. Amen. Hallelujah. Hallelujah. This is my story. This is my song. Praising my Savior. Oh, God, Lord. This is my story. This is my song. Praising my Savior. All the day. Hallelujah.